Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Une mê grande passion e je la mitologjie furlane, ma la passion plui grande e je chê di scuvierzi i puescj di chestis storiis. E vuê o soi a cirî il puest là che si plate la Magne, che secont me e je chi ator, ma no rivi a cjatâle. Ma fruts, vualtris savêso ce che e je une magne? Beh, jo o ai un amì che al sa dut, ma propite dut. E al è Zuan, il savi d'Arcjan. Domandìn a lui alc, no? Dai, clamìnlu. Zuan! Zuan! Mandi fruts! Se o sês ca, di sigûr us covente la mê sapience. Vuê us contarai da Magne. E jo mi visi dut, ma propit dut, dome che mi covente il libri dal savê. Magne. La Magne al è un serpint une vore grant, ma nol è velenôs. Al vîf te campagne, cjaçant çurîs e altris besteutis. Une volte une strie si jere trasformade intune magne. Une femine le veve cjatade fûr di cjase e invezit di copâle, le veve lassade là. Di chê volte la femine e à simpri cjatât denant cjase sô un piçul regâl. E jere la strie che la ringraciave. Par chel si dîs: lasse che la Magne e ledi pe campagne. E se al è scrit tal libri, al è di sigûr just. Parcè che il libri lu ai scrit jo. Grazie, Zuan. E cumò che o savìn ce che e je une magne, lin indevant a cirîle, ma cence fâi mâl, che cussì magari mi puarte ancje un regalut. Però cumò jo o ai voie di scoltâ une musiche di Nicole su le magne. Dai, clamìnle. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Vêso vidût in ce biel puest che o sin? Ma vualtris lu savêso ce che e je la Magne? Us conti jo. Lasse, lasse che la Magne e ledi pe campagne, lasse la Magne. Se tu no tu la copis, jê ti puarte, ti puarte un biel regâl. Une volte, une volte une strie e je deventade magne, une strie, une magne. Une femine le à cjatade e par pôre le à lassade là. Lasse, lasse che la Magne e ledi pe campagne, lasse la Magne, lasse la Magne, lasse la Magne. Maman, fruts! Nicole, bravissime, come simpri, al è un plasê scoltâti. Fruts, jo la Magne no le ai ancjemò cjatade. E par vuê, Sache Burache e je finide. Une bussadone di Martina. Mandi!